рзырҭом, чынла иреиҳау аруаҩ иоуп. Убри аан ахылԥа рхазароуп, ахылԥа зхам ихы инапы адикылаӡом. Ҳҭыхратә гәыԥ пату ақәҵаны иахьа атәылахьчара аминистрра агәашәқәа ҳзаанарҭеит. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Сынтәа ҳарбџьар 25 шықәса. Сынтәа аиааира иахыҵуеит 25 шықәса. 25 шықәса ҵуеит ҳдырраҭара «Афырхаҵа» аиҳабыратәи абиԥара иаҵанакуа арратә маҵзура дахысуеижьҭеи. 25 шықәса зхыҵуа афицарцәа руалԥшьа шынарыгӡо. 25 минуҭ ирҭагӡоу ҳдырраҭара абиԥараҿы. Нас уи еибашьрак уалагахьазароуп, еибашьрак удырырц азыҳәан. Аинрал Владимир Ануа Аԥсны аибашьра ианалагаз раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭызхыз дреиуоуп. Усҟан, нас, еидгылаз зегьы ҳгәы рҭынчны уахык ҳаныцәаз ҳәа сгәалашәом. Аинрал Ануа диҭажьырны ҳәа 2247 шықәсазы Очамчыра араион Тамшь ақыҭан. Тамшьтәи ашкол сахьҭалазгьы, сахьалгазгьы аԥхьатәи ашьаҿақәа уброуп. Ақыҭа аԥсҭазаара изааигәан, аџьа ахаангьы дацәшәомызт, ишыхәыҷқәаз рани раби ақыҭанхамҩатә усқәа рҿы ирывагылан. Абри ақыҭанхамҩа аус адулар, агроном ҳасаблагьы илаҳәа абас ала, иара усоуп спрофессиа ишышьҭысхыз. Занааҭс ақыҭанхамҩа шалихызгьы, дышмаҷыз абџьар аинтерес иман, ахысшьа идыруан, амашьына дышқәыԥшӡаз аныҟәцашьа иҵеит. Уи зыгәбзоураз ргәыла Џьота Амҷба иоуп. Анаҩс аибашьра анцоз иара хабарда дыбжьаӡуеит. Уҳәар ауеит, актәи аҩбатәи ас классқәа рахь ианарӡаз инаркны ирхысуан аԥхьаҵәҟьарақәа, нас ахала иаҳиркуан. Аԥсны аибашьра ианалага ҳмилаҭ уи азхиаӡамызт, ақырҭқәа ас рхы мҩаԥыргап ҳәа иҟамызт, ирымамызт аӷа излаиҿагылашаз абџьар. Аибашьра ианалагоз, усҟан ақыҭатәи администрациа аиҳабыс саан. Владимир Ануа арратә маҵзура Киргизиа дахысуан, аиҳабыра рыхьчара иадҳәало архәҭаҿы. Зҽеидызкылаз ҳаԥсуа ҷкәынцәа, шамахамзар, зегьы Асовет Еидгыла ахаан арратә маҵзура иахысуаз ракәын. Уа ироуз адыррақәеи аԥышәеи акыр ирыхәеит. Ауха ҳаибаԥшааит, иахьа Тамшь ақыҭаҿ ГАИ иахьоу ашьҭахь цветочное хозяйство ҳәа аан, убра ҩнқәа гылан, ауха убра рҽеидкыланы итәан, нас адырҩаҽны ишәгәалашәо, Ҭумышьтәи ацҳа аԥжәара шыҟалаз. Дым Занҭариа раԥхьа днаргыланы Тамшьаа рыҷкәынцәа рҽеидыркылт, абџьар рымамызт, аӡәык-ҩыџьак ашәарыцагатә шәақьқәа ркын. Гаргарашвили ибаталион аҿы сҳәынҷан. Хәылбыҽханӡа убра саҟан, нас ахәылбыҽха. Ну, исылшеит аҵәцара. Хымш рыла ҳшьара ҳақәлеит, ҳхаҿы иааиуа иалагеит ари шеибашьроу. Зегь раԥхьа инаргыланы ҳзызхәыцуаз абџьар ахьаҳаԥшааша акәын, иҳәоит аинрал Ануа, 25 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа игәаларшәо. Уи аамҭаз абџьар зегьы иреиҳаз малын. Иара уала шыкны уаныҟоу, иара абри аиҿахысраҵәҟьа анцо, уи узгәаҭаӡом. Хәыҷык ихәарҭамшәа ианубо, хараны, уаҟан уҩызцәа уа игылан, абжьы ануаҳауа, ирласны узымнеиуа, уи хәыҷык иаҳа иуадаҩуп. Аинрал Ануа изныкымкәа иҩызцәа гәакьақәа ивыршьаахьан, урҭ рыԥсыбаҩ даҵагыланы рҭаацәа ирызнеигахьан. Ибаҩ ахьырызнауго азыҳәан, ҭабуп, абри ада уаҳа аҭахара анцәа иааимҵааит ҳәа уарҳәоит. Аефреитор, апрапорщик, асержант, алеитенант, акапитан, амаиор, аподполковник, аполковник, аинрал, абас шьаҿа-шьаҿала уцоит аҩада арратә иерархиаҿы, абас шьаҿа-шьаҿала иурҳауеит аԥышәа. Аруаа рыԥҟарақәа ируакуп аԥхьаҟатәи аплан ашьақәыргылара, уи инақәыршәаны Аԥсны абџьармчқәа рҿы еиҵарааӡоит афицарцәа ҿарацәа, уаҵәы ус рымаздаша. Аиҳабыратәи абиԥара иаҵанакуа афицарцәа Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраҿы апрактикатә ԥышәа роузар, аиҵбыратәи абиԥара иаҵанакуа аҵарадыррала иӷәӷәоуп. Урҭ иреиӷьӡоу, иреиҳаӡоу Урыстәылатәи арратә академиақәа роушьҭымҭацәа роуп. Абиԥара ҿыц иаҵанакуа дреиуоуп акапитан Ҷолариа. Иара дрылгахьеит Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа ҩба. Ааи, Новосибирсктәи еиҳау арратә ҵараиурҭа сҭалеит. Уа хәышықәса аҵара сҵон, уи ашьҭахь арратә университет, Москва. Томас диит Аҟәа ақалақь. Аҵара иҵон Аҟәатәи 10-тәи ашкол аҿы. Уи аамышьҭахь Тамшь ақыҭан сабду Инџьаҟан, нас саб деиҵбуп, иоуп, уахь ҳаиасыр акәхеит. Тамшь ашкол салгеит. Арратә маҵзураҿы ихадоуп алеишәа ацныҟәара, аиҳабы идҵа хьаҳәа-ԥаҳәада анагӡара. Ишьыжьыз ҵхабжьоныз, ааԥсара уқәымзароуп, иаашьаз, ихьаҵыз иаҭәам ари азанааҭ. Томас ақыҭаҿы иҟазаара ишьамхи игәамчи арӷәӷәеит. Ампыл ҳасуан, аҽы ҳақәтәан, Мықә ашҭоума, иара ус араионтә чемпионатқәа анаҟаз, уа ҳҽылаҳархәуан. Ашкол аҿы иҵара аныхиркәша, аррахь ихы ирхарц иӡбеит. Дызҿыԥшыша иман, иааикәыршаны Тамшь ақыҭа иалҵыз ахьӡырҳәагақәа афырхацәа ракәын. Уеиҳабацәа анеибашьуаз рҭоурых ануаҳалак, дара анубалак, дара реиԥш уаҟазарц уҭаххозар акәхап. 1992 шықәсазы аԥсуа ҷкәынцәа ирымаӡаз агәаӷьреи агәымшәареи ракәын, аиҵбыратәи абиԥара иџьаршьоит, рнапы акы акымкәа акәалӡтәы техникеи аибашьыгатә ҳаирпланқәеи иахьырҿагылаз. Абџьар уиаҟара ирымбацызт, азыҟаҵара дара ирымамызт, ҳҳәынҭқарра, ҳаԥсадгьыл аимыжәжәара даналага, аӡәыкны игылан. Ҳаамҭазтәи арбџьармчқәа ирацәаны аиҭакрақәа ирхысит. Дара ишырҭаху еиԥш абџьари ачаԥҳани ҳаамҭа иақәшәо ирымамзаргьы, иеиқәшәоу аӷа узлаиҿагылаша рымоуп. 25 шықәса раԥхьа ҳаиҳабацәа ашәарыцагатә шәақьқәеи аҳәызбақәеи рыла иԥыланы дықәырцазар, уажәы хымԥада иаҳа рҽеиҿыркааит, иҿиеит. Қырҭтәыла аҳәынҭқаррагь аҭынчразы адокумент рнапы рымҩит. Уи иаанаго уиоуп, иахьа аманы уаҵәы, усҟан ишаҟарҵаз еиԥш, ҿыц иҳақәлар ауеит. Амедсестра аибашьҩы Цела-Ҳәашба даҳԥылеит. Ацҳа азааигәара игылоуп Ҭырқәтәылантәи иааны иҟоу ҳашьцәа, урҭ фатәык рызназгоит ҳәа дцон. Абри днаҳаҩсын, хәыҷык днаскьахьан, ус лыбжьы ҳаҳаит, помогите ҳәа. Ҳара иаҳзеилымкааӡеит лара ҳаҳтәқәа анааи, Кәыдры ацҳаҿ Победа ҳәа ҿылҭуазаарын, ҳара помогите ҳәа иҳаҳауан. Абас агәра агара рцәуадаҩны иааит ҳаибашьцәа ззыԥшыз аиааира. Аиааира шыргоз рдыруан, амчгьы рнаҭон, ирзымдыруаз даҽакын, уи зыбла иабози иахьымӡози. Ус Егры ацҳаҿ, адырҩаҽны Егры ҳаҟан. Уа ҳаԥылеит, нас уа ҳагьаанхаӡеит. Аибашьра еилгеит, аха Владимир Ануеи гәыԥҩык иҩызцәеи аҭынч ԥсҭазаарахь хынҳәышьа рымамызт. Уажәшьҭа иҳаман атәылахьчара аминистрра, иҟан абџьар, аҳәаақәа хьчатәын, ажәакала, иара бзиа иибоз ақыҭанхамҩатә ԥсҭазаара азыгьежьра илшомызт. Егры ацҳаҿ ҳаннеиуа, нас иааныжьны узцомызт. Ҳалагеит иара ҳрыӷәӷәарҭақәа аҟаҵара, ҳаҷкәынцәа ҭахон. Ари мызк цеит, ҩымз цеит. Ҳтәыла маҷ-маҷ аҭынч ԥсҭазаара иазыхынҳәуазҭгьы, аруаа рзы аибашьра ацара иаҿын, еиҳараӡак аҳәаақәа рҿы ишәарҭан. Есымза аԥсыҭбарақәа ыҟан. Владимир Ануа урҭ ашықәсқәа ргәаларшәара акыр ицәыхьанҭоуп, аибашьра ицалҵоз иуацәа, иҩызцәа Галтәи араион аҿы иҭахон. Асолдаҭцәа иахьгылаз ирықәшәон, ма џьоукы амҩан иахьеихсуаз, иахьеисуаз иреихсуан, ма иҳәынҷаны иргон, Ахҭыс уахыкымзар уахык ианаамлоз аҟаӡамызт. Владимир Ануа идын аҭакԥхықәра ду. Ари ихьанҭаз араион иара инапаҵаҟа иҟан, мрагыларатәи архәҭақәа ргәыԥ командаҟаҵаҩс даман. Хыхьтәи азонахь дара алалахьан, ҵаатәи ахь дара алалахьан. Адиверсантцәагьы ҳзышьҭоу акәымкәа, регулиарни армиа ҳәагь. 1998-тәи ашықәс. Уаҳа нкылашьа амамкәа, аӷа имчқәа ирҭбаауа далагеит, ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Акомандирцәа ааилацәажәан, ирыӡбеит Галтәи араион зегь арыцқьара иалагарц, уаҳагьы ԥсыхәа ыҟамызт. Нас ҿыц инанагаз арра, нас уаԥхьа дыргыланы дузгаӡом. Ҳара ҳакәын еиҭа абри афицер форма зшәыз. Ари аҭоурых ианылаз арратә операциа амҽхак арҭбааит, абџьар иаҵагылеит арезервистцәагьы. Аҵыхәтәаны иаиуит алҵшәа. Галтәи араион рыцқьан, адиверсантцәа ишьыз ыҟан, ихәыз, инхаз ршьамхы рҽадыргеит Егры ирсны. Уи нахыс иаҳа иҭышәынтәалахеит. Уи нас иаразнак угәы ҭгәырӷьаауа ҳәа изаалаӡом, избан акәзар, ари иахьатәи амш ҟаларц азыҳәан ирацәаӡоуп зхы ақәызҵаз. Ирацәаӡоуп ахәра зауз, ирацәоуп ахьаа ззаанрыжьыз. Аԥсны Ажьынтәылатәи аибашьра иалаҳгаз атехника рацәоуп. Урҭ зегьы иахьагьы аус руеит. Еихшаны еиуеиԥшым архәҭақәа рҿы иҟоуп. Арҭ ижәбо атанкқәа ицәырҳәны, ирыцқьаны игылоуп. Руак ибзиаӡаны шәахәаԥшыр, Абхазиа ҳәа шану убоит, ианыдрыцқьоз ари аҩыра ааԥшит. Анаҩс иагу адетальқәа наҭаны, ирҿыцны, ишәны аҽазыҟаҵарақәа ирылагоит. Аиааира 25 шықәса ахыҵра инамаданы имҩаԥгахо арратә парад иалахәхоит арҭ аҭоурых ду змоу атехникақәа. Арҭ атанкқәа ажәуп, сҳәеит сара. Уи заҳаз арԥыск, уажәы акадраҿы дыжәбоит иара, ус шәымҳәан ҳәа аасаҭеикит. Мышқәак рышьҭахь зынӡа даҽа ԥшрак аархәоит, иҳәеит. Рнапала еибырҭоит, идырԥшӡоит. Ргәыбылра адуп, сгәахәит сара. Нас шәара шәнапала иҟашәҵома убри? Еиҳи. Иабашәҵеи аҟаҵашьа? Арра ҳанҵеит. Арра абригьы шәдырҵома? Иаҳдырҵоит, конечно. Ҳаибадырт, Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа ахԥатәи акурс аҿы аҵара зҵо акурсант апрапорщик Делба иоуп. Аҭаацәараҿы арра аӡәыр дадҳәалазма, аибашьра дадҳәалазма? Аиеи, саб аибашьра дҭахеит. Танкистызма? Аиеи. Уаб ихьӡ ижәла? Валера Делба. Уаб ианашьои? Аԥсны афырхаҵа. Аԥсны афырхаҵа Валери Делба дыздыруа рацәаҩӡоуп, хьыӡла-ԥшала дҭахеит Шроматәи аоперациаҿы, усҟан иҷкәын шықәсык ихыҵуан. Уажәы 25 шықәса дырҭагылоуп, аиааира дақәлоуп. Иаб атанкқәа ныҟәицон, иара урҭ ргәыбылра ицуп, еибиҭоит. Иаҳдыруазар акәын, ирацәаӡаны еивагылаз ҳакәын узықәгәыӷуаз. Раз, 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 два, три. Иҟалап аҭынч уааԥсыра уажәшьҭа ргәы дырҭынчзар, аӷа уаҳа дҳақәлом ҳәа. Ус иҟазароуп, дасу иус даҿызароуп. Аха дарбанызаалак арԥыс игәы бзиазар, иԥсадгьыл аҿаԥхьа иуалԥшьоуп арратә маҵзура ахысра. Арра дзышьҭырц зҭахым еиҳарак, уи Аԥсны азын бзиара зҭахым иакәхап. Аканал аҿы ингылазоума, Егры ингылазоума, итҟәаны инаҳцәыргозоума, ахәрақәа анроуазоума. Иахьа Ирхыргозар, иаҳа иахьыхароу Очамчыроуп. Ҳаӷагьы дыцәаӡам, уигьы иҽазааиҵоит, абџьаргьы рацәаны изааргоит, ирҭоит. СССР анаатәи армчқәа рҿы аповарцәа рыманы, официанткацәа рыманы, рпол зыԥссо рыманы, иахьа урҭ зегьы ыҟоуп. «Хочешь мира? Готовься к войне». Еицырдыруа аурыс жәаԥҟа иагьеиҭазымгеит зегьы еилыркаарц азы. Уи аҵакы уажәгьы иактуалуп. Иахьа арбџьармчқәа рахь имнеиуа, мамзаргьы иназмышьҭуа аҭаацәа шәазхәыцхьоума, џьара еибашьрак иалагар, шәыҷкәынцәа шәзынкылоума? Арра иахымскәа инеиуа ихы изыхьчаӡом. Арра иахымсыц аибашьра ицәыцәгьоуп. Аӷа бџьарла дҳаламхысуазаргьы, иҟоуп даҽа методқәак ажәларқәа излариааиуа. Убрахь иаҵанакуеит аԥсихологиатә моралтә ҭагылазаашьа. Акапитан Томас Ҷалариа абри ахырхарҭа ауп изанааҭ. Уи иажәақәа рыла, 21-тәи ашәышықәсазы ари аметод иҭҟьо абџьар аасҭагьы аус ауеит. Адунеи уахьалаԥшуа, аԥсихологиа аганахьала аибашьрақәа мҩаԥыргоит. Иара ҳаӷацәа ақырҭцәагьы, еиҳарак иуҳәарц иуҭаху, урҭ уи аганахьала рҽазааӡаны иҟоуп. Убарҭ аметодқәа иреиуоуп аргәыбзыӷрагьы, иаҳҳәап, амедицинатә цхыраара анудыргало, мамзаргьы угәы казыжьша, аизҳазыӷьара иаԥырхагоу аусқәа анымҩаԥырго, анаркотикатә маҭәашьарқәа ануладырҵәо уҳәа аӷа ихы иаирхәо рацәоуп. Абри аҩыза аус адулара ҳаҿуп, иара ақырҭцәа ҳара рхы иадырхәарц ирҭаху ҳԥырхагамхартә, ҳар ирԥырхагамхартә, ажәлар ирԥырхагамхартә. Аруаа изныкымкәа иҭысххьеит аиҳабыратәи аиҵбыратәи абиԥарақәа ирыҵаркуа. Иазгәасҭарц сҭахуп еицырзеиԥшу ҟазшьак шрымоу, рхы ӡырыргом. Уи иацәыԥхашьоит, ражәа маҷуп, убри аан рус дууп, аҭакԥхықәра аныҟәгашьа рдыруеит. Зхы иамеиҷаҳауа, зыԥсадгьыл бзиа избо. Владимир Ануа акраамҭагьы аҭаацәара даламлеит, ихатә ԥсҭазаара дазхәыцуамызт, аҳәаақәа хьчатәын. Анаҩс ирацәан иҩызцәа, иқәлацәа иҭахаз, агәырӷьареи анасыԥи иԥсҭазаараҿы аҭыԥ рымамызт. Сышларамҭаз ԥҳәыс дысҳәан, сангьы гарашәак лаҳан, иамои нас ԥсыуала дқәыԥшуп рҳәан. Ишларамҭаз аҭаацәара аԥиҵеит, хҩык ахшара драбуп, ҩыџьа аҷкәынцәеи ӡӷабки. Леон аҩбатәи акласс аҿы дтәоуп, Алан 5 шықәса ихыҵуеит, аиҵбы аӡӷаб 3 шықәса лхыҵуеит, Анна лыхьӡуп. Ашәа ҟәанда сыцышәҳәа, ашәа раида сыҵашәҳәа, раида гәышьа, раида, ра. Иаб диԥхеит, иан лыԥсы ҭоуп. Аинрал Ануа уажәгьы игәаҵәымӷ еиԥш иалоуп хҭыск, аибашьраан дзыниаз, иаҳзеиҭеиҳәеит. Аибашьра анцоз Џьгьарда еизарак рыман, иҭаацәагьы уа ааигәа иҟан. Тамшь рыҩны рыблын, иахыҵын, Џьгьарда инхоз ианшьцәа рҿы иҟан. Иан Вова дшыҟаз анлаҳа, имаҭәа аҽыԥсахга лыманы днеит. Илымшәхагьы сҳәан, аҷкәынцәа ла дцааит сҳәан, аналга ашьҭахь дымцаӡакәа дгылан. Ари нас саргьы уа дара ахьааз ихарамызт, снеир амуаз, аха са сахьнеиуаз сыман, егьырҭ ишааиуа рацәаз иахьнеиуаз змамыз. Командаҟаҵаҩык иаҳасабала ихазы иеиӷьыз аҭагылазаашьа дашьҭамызт. Ирԥарацәа ныжьны иани иаби рахь днеины ацәарҭа дылаианы ацәара ихы ахеибааит. Иан краамҭа дгылан дизыԥшын, аҩныҟа длыцнеиуазар ҳәа дгәыӷуан. Абри азыҳәан хәыҷык сламхацәҳаит са стәала, бышԥамцеи абыржәраанӡагьы ҳәа. Аиеи, нас уажәы хәыҷык иашамкәа иҟасҵазаалап, аха. Аинрал Владимир Ануа зхатә ԥсҭазаара аасҭа зыԥсадгьыл еиӷьызшьаз дреиуоуп. Ихатәы иадҳәалоу зҵаарак иуҭаргьы дацәыԥхашьоит, иҩызцәа ахьыҟам ихы алацәажәара ҟәнишьоит. Аиҳабыратәи абиԥараҿы иҿырԥшыгоу афырхацәа дреиуоуп. Сгәы иаанагоит, нас, уажәшьҭа иҟоуп аҿар ҳашьҭанеиуа, 25 шықәса рыҩныҵҟа ааӡара зауз, алшара зауз, аҵара зауз ирацәоуп, иҳамоуп ҳзыԥсахуа. Дара роуп иахьа алшара ҳазҭаз, ҳаԥсадгьыл аҟынтә ҭынч аныҟәара. Владимир Ануа иԥсҭазаара хҭысла ибеиоуп, иҟоуп абзиагьы ацәгьагьы. Иаԥхьаҟа имоуп даҽа хықәкыкгьы. Уи наигӡар, иҟалап, иԥсы изалымхуа иқыҭа Тамшьи ақыҭанхамҩатә усқәеи дырзыгьежьыр. Аиааира 30 сентиабр азыҳәан усҟан иубилеины атәоуп, 25 шықәса ахыҵра. Убри наҳагӡар, нас, сгәы иаанагоит саргьы сызхап шьҭа. Ҳара ҳаԥсадгьыл аҿ ҳауп, сыԥсадгьыл аҿ еибашьуа, есымшааира аиаша иганахь иоуп. 25 шықәса раԥхьа ҳтәыла иаиоуз аиааиреи аҭынчреи иахьанӡагьы иаҳгәыҵаҳәҳәаны иааҳгоит анаҩстәи абиԥара рнапы иаҳаркырц азы. Сара сдырраҭара ахықәкы убри аимадара ахьынӡаӷәӷәоу аилкаара ауп. Аԥснытәи арбџьармчқәа рҿы ари аус харҭәаау. Ара иҟоуп зыгәра угаша, узызгәыдухаша, Аԥсны аҵеицәа иашақәа ҳәа ззуҳәаша афицарцәа ҿарацәа. Шәара шәахәаԥшын абиԥара аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәыниаԥҳа, аоператорцәа Гьаргь Кәытарба, Артур Каландиа, арежиссиор Дауҭ Кьышьмариа. Абзиаразы, ҳаибабап!